Það sem ætlum að gera núna að klára verkefni 3 og 4 fyrir Ljógó. Þau verða rauninni alveg eins. Þið þekkið náttúrulega þessar teikningar tvær hérna. Þessa og þessa hér. Og eru búin að gera þessi verkefni og tengja þau og allt þetta. Sama start og stopp og þessi 2 skinnarar hérna, einu sem bætist við var tímaliði hérna í kassanum og hann verður núna í logótölvunni. Það sem við byrjum á, ég ætla bara að hafa verkefni 4 hérna uppi. Það sem við byrjum á er að ákveða fyrir, það er skipuleggja sig. Það er skipulagi núna sem skiptir öllu máli, vinna bara mjög skipulega og við útbúum bara svona lista. Við byrjum svona. Kveikja logo forritinu og muna númer 1. Hvaða tegund af tölvu er ég að fara að forrita í? Er ég með þessa gömlu hérna 0BA2? Það er þetta tvísmetla hérna neri. Við erum með 2 gerðir í skólanum, annarkvort er það þessi 0BA2 hérna, þessi gamla dökkgráa eða þessi hérna nýja ljósgráa. Ég veit að stendur á horninu á henni undir hérna OK-takkanum. Ég er með ætla að gera þessa gömlu hérna. Og svo bara byrjum við á þessum lista hérna. Að sem sagt edit input output names. Þar skrifum við inn það sem við erum búin að ákveða þetta að ég vera þarna. Stopp. Þvert. Það má ekki nota íslenska stafi. Hér er allt komið, ég er búin að skrifa allt þetta hérna inn hérna. Þetta og þetta. Ok. Það eru, þegar það eru aðeins klárar þá er hægt að importa svona listum hérna. Og það er hægt að exporta þessum lista líka. Yfir í nokkurs konar reglskjöl, en það er bara fyrir ykkur seinna að vita það. Svo bara tegna og við vitum að við erum að nota allavega 5 input 2, 3, 4 og 5 og öll outputin, öll 4 1, 2, 3 og 4 og þess að mér er ekki búið að setja fleiri. Það stækka þetta svo að sjá betur hvað ég er að gera. Ég ætla nú strax að víxla þessum hérna að starti hérna fyrir ofan. Ég tekna þetta nú yfirleitt þannig að núna set ég latching relay sem er bara sjálfheldu blokk. Ég finnst mér þægilegt að nota það. Inn á S-ið hérna sem er sett. Svona. Og svo til þess að stoppa það þá myndi ég að nota þennan hérna. Og þá get ég náttúrulega að prófa þetta líka. Og þetta er nú að vera push buttons. Ég hægri smelli hérna á niðri
simulation parameters og breytið þessi push buttons svona og þá get ég gert svona start til sjáum að það kveikt hérna, það passar það kveikt á Q1 og ég get ítt á stopp og síðan var það hitt ótarið. Nú þurfum við aðeins að byrja að hugsa. Hvað það sem átti að gerast næst? Það átti að stöðvast hérna þegar kemur á skynjara 2. Við skoðum þá mynd kassin fer á stað og við ítum bara start og svo á mótorinn að stoppa þegar kassin kemur hingað. Semst að skynjarast 2. Skynjari 2 á sem sagt að gera stopp. Alveg eins og þessi. Við getum ekki tengt hérna þannig beint inn á. Við getum ekki gert svona eitthvað. Við þurfum að setja þessi eða ég er búin að færa á hérna til þannig að þessi eða þessi stoppar þennan og við getum ekki tengt hann hérna beint inn á. Þannig að næsta sem við gerum er að setja eða hlið hérna á milli. Eyði þessari línu bara, merkja hann á ít á delete. Finnum hérna or. Svona. Svo það sé nú ekki allt í svo línið sé nú ekki orðið hver annar þá drögum við þess að aðeins til. Þannig þá virkar on off og þegar að þetta gerist að þá á mótorinn reynir að snúa strax við í verkefni 3. En í báðum verkefnunum eins og ég er búin að útskýra fyrir okkur í öðru vídeói að þá þurfum við að alltaf að hafa smá tíma á milli. Við getum ekki slökkt á þessum og kveikt á þessum samtímis algjörlega. Það verður að vera allan einhver sekúnda á milli eða eitthvað svoleiðis. Og þá setjum við bara on delay hérna, setjum inn. Svona. Og svona. Stillum tíma. Ég ætla að hafa bara hérna 2 sekúndur, það er ágætt í þessu vídeói. Og prófum að start hérna. Það kemur hérna að skynjaranum. Tímaliðin fyrir í gang. Bang.
hann snýr við. Kassinn fyrir undan skinnaranum og hvað svo? Jú, hann á að koma að þessum skinnara sem á að drepa á hérna megin. Og nú spurningin, þurfum við þennan sama, þurfum við að hafa svona, þurfum að hafa sjálfheldi hérna á þessu. Hvað gerist að þegar hann fyrir undan, hvað sem fyrir undan skinnarann og það slöknar á mótornum aftur. Þannig að við verðum að hafa hérna eitthvað sjálfheldu á þessu og alveg eins og þannig hér. Og ég ætla bara að gera hérna copy og paste hérna. Það þarf ekki að fara að leita að hann hérna eitthvað niðri. Svona. Og hann á að slökna þegar hann kemur hérna tilbaka hingað, það skinnara 1 sem er þá resettið hérna. Og prófum þetta bara, það start og það skinnari 2. Kassan fyrir stað, fyrir undan þessum skinnara. Mótorinn það gangi þangað til hann kemur að hinu skinnaranum. Það er ekki beðið að það sé hægt að slökkva á mótorinn hvenær sem er með stoppknappinum. En ég held að við getum alveg sagt að það sé sjálfsagður hlutur. Það þarf eiginlega að þurfti eiginlega að biðja ykkur að gera það ekki ef við ætlum að sleppa því. Þannig að við þurfum annað svona orhlið hérna. Svona. Og þá er þessi skinnari hérna. Og þessi kemur hérna frá stoppinu og það er þetta að tengja það beint við svona. Svona. Þannig að annarkvort þessi eða þessi mun stoppa þennan. Hvað þurfum við fleira? Jú, við vildum hafa gaumljós á ef að annarkvort þessi eða þessi er í gangi. Og við gætum næstum því tengt á svona en jú, við verum auðvitað að setja orhlið hérna á milli. Svona. Svona. Og þá mun þessi loga ef annarkvort þessi eða þessi er í gangi. Gaumljósið. Svo er þetta með bilunina hérna. Og það hefði ég viljað hafa þannig að ef það kemur boðinn á I6, það vantar hann eða þá I6 og þá ætlum við að láta þetta þennan útgang hérna blikka. Við setjum náttúrulega bara blikkara þar. Skiptir ekki máli hvort það notið sem mikra tryggarlega asynchronous. Mér finnst þessi nú skemmtilegri þegar það er að láta ljósið vera logandi og slökkt sekúnd tíman. Þetta er eitthvað svona tölur 20 og 30 hlutar úr sekúndu. Þá myndi það virka svona. Það blikkar svolítið rætt. Svo gæti mig sagt hérna að
ef við fáum boð frá neyðarstoppinu, það verður neyðarstoppnappur, að þá værum við með líka blikka hérna, og þá erum við að breyta þessum þannig að hann er svona, við þurfum or hérna í þetta, svona, þannig að byrjunarljósið færi annarkvort blikkboð héðan eða héðan, og ég ætla að láta þennan hérna bara vera 10 hluta á sekundu, þannig að hann blikkar rosa hratt ef ykkur eitt á neðastoppið. Skulum sjá, sjáðu, djöflast hérna peran. En að sjálfsögðu á neðastoppi líka að vera tengt inn á resetti hér og hér, þannig að við getum tengt þennan hingað og það verður skemmtilega að hafa þennan hérna fyrir ofan, svo sem ekki að krossa línurnar á óþörfu. Og alveg kom þetta bjánalót, það gerir svona stundum, svona, hérna rukkur líka saman einhverja línur, ég ætla að reyna að gera þetta skýrara svona, þá held ég að þetta sé nú ansi gott. Getum við prófað það. Hér er on, hér er off, það virkar alltaf ef að kassin kemur á skynjara 2 sem er í 4, þá tímalega í gang, svo fer þetta í gang hérna. Ef það verður bílun í mótornum yfir álag sem sagt í 6, þá fáum við þetta hæga blikk hérna. Ef það er ítt á neðastoppið, þá náttúrulega stoppar allt og peran, ljósaperan djöflast. Og hérna kemur allt tilbaka. Þetta er svona í grundvallaratriðum hvað þarf að vera í þessari stýringu. Síðan þurfum við að teikna þetta í PC Schematic, þannig að þetta tengja þessa útganga og innganga rétt.